he rescued me. Now the song I sing, what a loving God is he. And his great love, he picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of his great love, I've learned the meaning of salvation. Out of his great love. Well, goodemorjes aula. Disen 28. Moaz, Klock 10 zemorjes hia aun de Sinnowent. Dit es KIKZ 1250 Radio un aun de Internet www.kikzksem.com. Dit jeit strolen äwa de gaunze Welt un hia äwa dise Radios. Dankscheen fa enschalten. Lota es et uk aun YouTube to finjen. Schekjt daut wellich wieda. Boolt trigj no Aposteljeschicht, Kapitel 5. His great love, he picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of his great love, I've learned the meaning of salvation. Out of his great love. All right. So, de Oabeit von de Kjoakj jeit wieda hia en Aposteljeschicht. See sent jefelt worden met dän Heiljen Jeist. See sent driest jeworden, brow. Gott haft an Wieed jejäft. Un dise Kjoakj, dee wausst bloos jemässlich. De ieeschte Bootschoft, waut Petrus haud, like, wieren 2000, lota noch eemol 3000. So, nu es dise Kjoakj aul eene Grupp von 5000. Un daut es en Jerusalem. See sent biem Tempel, see sent en äare Hiesa, see äten toop, see haben Jemeenschoft, see doonen besondasch lieren von de Apostel. Wuarom? Well, Numma eent, de Apostel wieren jefelt met dän Heiljen Jeist. Numma twee, see wieren 3 Joa met Jesus toop jewast. Un dise hauden een Zeichnis. Dise wieren Zeijen doafäa, waut Jesus jesajcht un jedonen haud fa 3 Joa. See wieren Zeijen doafäa, daut dee wia jekjriezicht worden. See hauden jedocht, daut wia aula ut. De Welt enj wia hia, daut kjenn wie vestonen, nich soo? Oba dis Jesus wia oppjestonen, dee wia ver äare Uagen trigjjegonen em Himmel, doa bie sienen Voda siene rajchte Haunt. Un dan 10 Doag no daut wia de Heilje Jeist opp an jekomen. Un wäa emma nu Jesus aunneem un dit jleewd, dee wia dan uk jefelt met dän Heiljen Jeist. Dit wia eene Tiet von Wunda, von Tieekjens. Un besondasch nu hia, wua wie denkjen aun Aposteljeschicht 5, hia es een grootet Wunda, waut passieed, waut eene groote Forcht äwa de Menschheit deed. Un daut wia twee Menschen, een poa Lied, storwen hia wäajen äa Onjehuarsaum. Un doa mott wie een bät von räden. So, wie hauden Aposteljeschicht 4 jeschloten met dise Jedanken, daut Menschen vekoften äa Hab un Goot un jeewen daut, daut sajcht, see läden daut bie de Apostel äare Feet. En aundre Wieed, see jeewen daut to de Jemeent, soo daut de Jemeent kunn wieda schaufen, Missionsoabeit doonen, Wätfrues un Waisenkjinja feeden un soone Dinja, waut eene Kjoakj deit, aundre halpen. Oba besondasch, daut dise Kjoakj Toobehia haud un daut de Apostel to läwen hauden un soo wieda. Eene Kjoakj mott eefach Jelt haben, daut dee kaun funktionieren. Väle Menschen sent en dit Faul een bät jietsich. Daut es opp de Enj, oba dee gonen een groota Säajen verbie, ut dän Stich, wan see nich to de Jemeent jäwen. Miene Frind, de Jemeent mott Jelt haben. Daut es eefach, aules mott Jelt haben opp dise Ieed. Un daut es aulemol aula Gott sient. De Psalm sajcht, hee haft 1000 Vee opp de Boaj, daut sent siene, un daut bediet aul daut Vee. Un daut wie haben, daut es aulemol sient, wuarom am nich, ekj fa mie doo 10% jäwen. Ekj, miene Fru sent aul lang aun mie jesäajent worden, daut wie met 10%, daut wie met 90% läwen. Noch eemol 10% jeit emma en de Spoakauss nenn, waut wie opp Enjlisch wudden sajen, de savings account. Un 10% jeit to Gott un siene Jemeent. So, wie läwen met 80%. Un daut es sea hendich, dee 10%, waut wie wajchlajen, wan daut to haben es fa de Noot. Opp eemol es doa een Pickup twei jegonen, ooda de Wausch un Drieja fält fresch to kjeepen, well, dan derw wie nich eene Credit Card brucken ooda Jelt lienen von de Frind un Nobasch, ekj weet, dee wudden daut wellich doonen. Oba dit hab wie aul wajchjelajcht un haben et reed. Oba hia, anyway, Aposteljeschicht 4, daut schluten met de Menschen jeewen de Apostel von äa Hab un Goot. Un soo daut de Jemeent kunn wieda dreien un wieda rannen. Nu sent hia, es hia een Maun un Fru met Nomen Ananias un siene Fru Safira. Daut sajcht, see vekoften uk een property, eene Städ. Un dan hauden see sikj beräd, daut dit wudden see doonen. See wudden bloos Poat von de Apostel, een Poat von de sale de Apostel jäwen, un een Poat wudden see fa sikj hoolen. Dan wudden see oba to de Apostel sajen, dit es de gaunze Som. Un soo, Petrus es jefelt met dän Heiljen Jeist un hee sajcht fuaz to Ananias: "Wuarom hast du to dän Heiljen Jeist jeloagen? Wuarom haft de Fient bie dien Hoat biekunt, daut du hia läajen deist äwa dise Sach? Daut wia dient. Du haudst kunt aula hoolen, du haudst kunt een Poat hoolen, oba du hast nu jeloagen un jesajcht, dit es de gaunze Som." Nu es miene Froag, wuarom wudden Ananias un Safira dit han wullt doonen? Well, toom eenen gooden Nomen han enne Jemeent. Toom een bät aufwiesen. Wie han vondoag dän Dach noch soone Menschen. Dee jeit et noch scheen, wan äa Nomen oppjehowen woat enne Jemeent. Ooda een bät aufwiesen un daut deit nich Gott jefaulen. Wäajen Gott sajcht, hee deit siene Ea nich metdeelen met Menschen. Daut sajcht eefach, hee es een eifricha Gott. Un opp eene Städ sajcht et soogoa, Gott es een aufjenstja Gott. Un hee haft een Rajcht daut to sennen. Wäajen daut es am, waut de Ea traft, am traft aule Ea un Harlichkjeit un dän gooden Nomen. Wan wie fa Gott läwen, dan doo wie aul de Ea no am wiesen, nich soo? Emma wada von ons aufdachen, oba trigj no am wiesen. Dise Lied, dee wullen fa sikj selfst een Nomen moaken. Un Petrus deit am hia vemonen un sajcht: "Du hast nich bloos to Menschen jeloagen, oba to Gott." Un aus Ananias dit hieed, sien latsta Odem felt hee doa han un es eefach jestorwen. Un dan nämen de junge Mana am rut, no siene Leiche. Nu kjemt siene Fru 3 Stunden lota nenn, es soo irjentwua rom, un Petrus frajcht ar: "Hab jie daut Launt fa soo un soo väl vekoft?" "Jo," sajcht see, "wie han." Un daut wia dän Pries, waut see dan de Apostel jebrocht hauden. Nu hieet sikj daut soo, daut es waut de Pries wia fa de Städ. Jesus säd: "Woo kjenn jie jäajen dän Heiljen Jeist schaufen?" De Feet von de Mana, waut dee Maun hia ieescht rutjeholt han von 3 Stunden trigj, dee woaren nu die uk rutdroagen. Entschuldigung, ekj kaun nich mea Dietsch. Un see felt han doot. Un begrowen see ar bie dän Maun. Hia wieren twee Menschen, dee hauden jeloagen un beid jestorwen, bennen 3 Stunden, eena von dän aundren. Dan sajcht daut en Varsch 11, wuarom. Groote Forcht kjeem äwa de gaunze Jemeent un aul dee, waut dit hieeden. Soo, nu es miene Froag, un wie han foaken jejrebbelt äwa dise Jeschicht. Hia wieren een poa Lied, dee deeden läajen un dee storwen. Ekj un du han jeloagen. Miene Toohorcha, wäa weet, woo väle von ons noch mol opp onsen Tax eefach nich de Woarheit räden. Wäa weet, woo foaken ha wie däm Prädja nich de Woarheit jesajcht. Foaken ha wie nich mol de Woarheit jesajcht, bloos met stell bliewen. Wuarom läw wie noch? Wie sent je jlikj jestorwen von onse Läajes, oba dise Lied storwen. Well, ekj denkj aun een poa Uasoaken. Ekj hab dän Heiljen Jeist uk jefroacht, dee mie lieren äwa dit. Un ekj hab veschiedne Menschen jefroacht, besonda miene Fru. Oba hia sent een poa von miene Jedanken. Numma eent, dit wia de Aunfank von de Jemeent, daut wia de Aunfank von de Kjoakj. Un doa fäld eene besondre Krauft, daut et wudd jelich sennen, waut dise Apostel hia deeden. Un soo Gott deed hia besonda met siene Krauft nenräakjen un twee Menschen daut Läwen nämen, wäajen see hauden de Apostel väajeloagen, un Gott deed dit beteekjnen, dit sent miene Apostel, horcht no dee, respekt dee, doo dee nich väaläajen. Un soo dise Lied, dee storwen von dit. De Froag es nu, wieren dise Lied bekjieet, sent see em Himmel? Ekj hab kjeen Trubbel, daut dee em Himmel sent. Ekj jleew, see hauden uk Jesus aunjenomen, oba see wieren nie Christen. See hauden hia een grooten Fäla jemoakt. Un doaderch storwen see dän Dach. Daut meent nich, daut see veloaren sent fa de Eewichkjeit. Oba Gott weet, aus dise sikj bloos soo jedonen han, daut see bekjieet wieren, un dee wieren see rajcht bekjieet. Wan dee rajcht bekjieet wieren un han bloos nich bäta jewist, dan sent dee doawäajen em Himmel, wäajen Gott siene Jnod es väl jrata aus onse Sind. Oba daut woa wie een Dach utfinjen, nich soo? Tweedens, daut fäld hia, daut Petrus wudd bestemt woaren, ooda soo to sajen, nenjestalt woaren aus een Leida enne Jemeent. Alright, wan wie een Leida rutwälen enne Jemeent, dee woat bestädicht. Soo, daut fäld hia, daut Petrus wudd bestädicht woaren aus een Apostel, aus een Leida enne Jemeent. Soo, ekj moak mie dietlich, dit es bloos John Peter siene Jedanken. De aundre Apostel han veleicht foaken jedocht, na, de Petrus, dee es je nich bäta aus wie sent. De Petrus, dee haft je noch mol 2 Moonat trigj Jesus dreemol veloaren. Sell wie dän really nofoljen? Es daut really ons Leida? Nu, like, daut Gott daut beteekjnen, daut Petrus wia to goot jehoolen, Petrus wia vejäft worden, Petrus wia nenjesat aus de Leida von de Jemeent. Jesus haud jesajcht, opp disen Steen wudd hee siene Jemeent buen. Daut wia Petrus sien Bekjantnis, sien Gloowen, sien Zeichnis. Nu jlikj väl daut, daut de aundre Apostel veleicht enworden, Petrus es de Leida. Un soo nu haud Petrus hia Gott siene Macht jewäsen. Hee haud een poa Menschen vemont äwa äare Läajes un dee storwen. Waut fa een Respakjt, jlikj wudden see nich fa Petrus jehaut han no dit. Dan sajcht daut noch en Varsch 11, wuarom dit passieet. Groote Forcht kjeem äwa de Jemeent. Soo, dit wia nich bloos een Jespäl. Dit wia nich bloos, nu woa wie ons soo doonen. Nu woa wie een poa Wäakj Christ sennen. No, dit wia een Tieekjen, daut Gott es bie dit bie. Daut es wichtich. Un dan jeit et wieda un sajcht, waut fa Tieekjens noch wieren. Daut sajcht, de Apostel deeden väle Tieekjens un Wunda mank de Menschen, wua? Doa bie däm Tempel. Un dan sajcht et doa, wan doa eene groote Forcht kjeem, sajcht et doa, daut Menschen kjeemen nich soo bie de groote Tol doabie, wua daut sajcht en Varsch 14, daut dee, wäa aun Gott jleeft, dee woat bie an biejedonen. Soo, nu wia hia soo een Säw jeworden. Woo wudd et sennen, wan bie onse Jemeenten vondoag mol wudden Säw derchgonen, un Menschen, waut nich rajchte Christen sent, ooda dee läajen, wan dee opp eemol wudden stoawen? Daut wudd je toom wundren sennen, nä? Woo väl wudden bliewen? Well, Gott weet, oba hia wort daut jesäft, nu kjeem doa dolla soone too, ooda soone bie, waut daut goot väa hauden, waut daut soo meenen. Un de Heichla, dee kjeemen nich mea. Wäajen hia wia, daut wia nu romjerät worden, daut hia wieren een poa Läajna, veleicht een poa Heichla, dee wieren jestorwen von dit. Oba Gott siene Jnod, Gott siene Leew es hia doch to seenen, wan dise Menschen worden jeheelt von Krankheiten, von beese Jeista, soogoa wan bloos Petrus sien Schauten äwa dee kjeem. Sajcht et doa en Varsch 15 von Aposteljeschicht 5. Wan Petrus sien Schauten äwa an kjeem, dan worden dee jeheelt. Noch wada een Tieekjen, dit es mien Apostel, dit es de Leida von de Jemeent, un dise haft Gott met sikj. Un dan wia de Kjoakj, oba de Tempelleida, waut wie wudden sajen, de Jemeent, waut dee jewast wia, von de Sadduceer un de Farisäa un de politische Leida un de Tempelleida, dee komen, nämen de Apostel wada faust, stoppen dee em Jefenkjnis nenn, un et halpt wada nuscht, wan de Nacht kjemt een Enjel, moakt de Däa op un sajcht: "Got trigj em Tempel un rät de Menschen aun von dit niee Läwen." Hee jlikjt dit. De Aposteljeschicht, Kapitel 5, Varsch 20, sajcht eefach: "Vetal dee von dit niee Läwen." Daut oole Läwen, daut deit nuscht fa ons. Daut oole Läwen, daut haft ons bat hia jebrocht, wua wie stäakjen jebläwen sent. Ekj moak mie foaken een Bilt von daut Foatich es irjentwua enne Ditch un Blott spint bloos. Daut es daut oole Läwen. Nu fält daut, daut Jesus wudd daut Foatich nämen, daut Stieetich von daut Foatich nämen, un daut ekj wudd to Sied rutschen un de Metfoara sennen. Nu woat Jesus met daut Foatich foaren. Daut es daut niee Läwen, mien Frint. De Enjel sajcht: "Vetal dee." Soo, zemorjes wellen see de Apostel ver sikj brinjen, toom wada een Rot han, toom wada een Vehia han. Un de Tempelwajchta gonen sikj dee holen. Un dan es meist een Lachen. De Wajchta stonden ver däa. Daut es aules, soo aus et saul sennen. De Däaren sent toojeschloten, oba doa es nich een Apostel bennen. Gott haud dee rutjeholpen. Un sajcht et, waut interessaunt es, en 24, dise Leida wisten nich, waut see doonen sullen. Dan kjemt hee wada un sajcht: "De Apostel sent wada em Tempel un prädjen doa." Waut wudden ekj un du jedonen han? Wie wudden veleicht sennen utjenippelt no Mexiko ooda no Kanada. Hia doonen see ons soo vefoljen, hia stoppen see ons bloos aun. Oba dise, dee prädjen doa em Tempel. Un de Menschen horchen no dee. Dan sajcht et doa, dee jinjen trigj em Tempel un beräden dise Apostel toom trigjkomen. Wan see hauden nu uk ne Forcht, uk ne Angst. Un dan doonen see an vemonen: "Wuarom prädj jie Tiet äwa, daut es Jesus es oppjestonen? Un wuarom saj jie Tiet äwa, daut sien Bloot es opp onse Henj?" Petrus sajcht: "Wie motten Gott dolla jehorchen aus Menschen." Hee sajcht daut toom tweeden Mol. Un dan deit hee wada prädjen, daut jie han Jesus aum Kjriez nojenoagelt, oba Gott haft am erhäwen, hee es nu bie de rajchte Haunt Gottes. Un dan sajcht hee, wuarom? Soo daut Israel, nu räd wie noch aula von Israel, daut Israel sikj woat bekjieren un daut Gott äare Sind kaun vejäwen ooda to goot hoolen. Daut es wuarom. Wie sent Zeij von dit. Un dan sajcht Petrus noch een Dinkj, un de Heilje Jeist es Zeij fa dit. Un dan sajcht et doa, daut see wieren wuttich un zornich un wullen dise Apostel eefach daut Läwen nämen. Dan steit doa een Leida opp, daut es een Gamaliel, hee haud huach Respakjt mank an, daut wia een Liera. Dan sajcht hee, frajcht hee de Apostel, see wudden rutstappen. Dan rät hee to dise Leida, sajcht hee: "Woa wie gaunz jeloten sennen. Hia sent mea Menschen jewast, waut doa sajen, see sent de Heilaunt. Doa es een Thaddeus, dee wia een Judas, nich ons Judas, oba de aundra, een frescha, framda. Dee han aule jesajcht, see wieren de Messias, de Heilaunt, Dee sent aula jestorwen, sent vesprungen, daut haft nuscht jedonen. Nu well ekj junt een Dinkj sajen, sajcht hee to de Leida. Wan dit von Gott es, dan woa wie nich doajäajen kjennen. Wan dit von Menschen es, dan woat et nich bestonen. Soo, ekj sull daut omdreien. Hee sajcht, wan dit von Menschen es, dan woat et nich bestonen. Oba wan dit von Gott es, well jie jäajen Gott kjamfen? Un dan sajcht daut, see leeten sikj beräden. Dan loten see de Apostel hia vepitschen un schekjen dee wada trigj rut. Waut doonen de Apostel? Un dan sajen see noch, wie see jäwen an Orders, nich mea von disen Jesus to räden. Un dan schekjen see an trigj no Hus, wua emma. Dan sajcht daut, dise Apostel jinjen trigj no äare Jemeent. Un waut deeden see? Grunzen, roaren, hielen, oh, daut jeit soo schlajcht? Nä, daut sajcht en Varsch 41, see freiden sikj, daut see daut wieet jewast wieren to lieden, een kjlien bät to lieden fa Jesus Christus. Un see dochten doaraun, woo Jesus jeläden haud, un see freiden sikj, daut see hauden een bät kunt lieden. Dan sajcht daut doa, see jinjen em Tempel un prädjden doa, un von Hus to Hus, un see lieeden, daut de goode Nieichkjeiten, dee wia nu hia. Jesus wia jekomen, jestorwen un oppjestonen, daut es waut wie nanen de goode Nieichkjeiten, ooda daut Evangelium. Soo, dankscheen fa horchen. Daut es Aposteljeschicht, daut gaunze Kapitel, daut fefte Kapitel. Gottes Säajen.